Tiga roda, Pak. Tiga roda aja dong. Kokoh. Kokoh ada di semén di balik. Tuan tiban, saya ada PKB. Hah? Tumbén ke panggung Ayodya, ternyata misi témbok panggungné. Cang orang di témbok. Nah, nggak dia. Ya, sudah lah. Sikut kai bajik lah. Sikut kéngkén. Kéné ramé nak balik, muka benci pesu misi angkup-angkup. Ci, usah jetas, jedut, jedut, ci. Kéto adané. Galér saja dia. Tawang pergi no galér, kok usah cicit, jangan. Raga ingat tak, raga dija né, anak? Dija né? Raga dadi parekan puri. Parekan puri. Di puri dija tawang ki? Puri ja. Puri Martapura. Puri Martapura. Nyén mirib sing nawang Puri Martapura? Nyén sing nawang? Nyén sing nawang deh. Nyén sing nawang to? Nyén. Coba nyén. Oh. Ci bungut jauh kadang kan jingorén. Bagian jaga aku di étika. Bu, kok tawang aku dadi parekan puri, memberikan contoh yang baik kepada masyarakat. Wéh, bungut ci cara sepatah. Iya, sepatah. Wah, yang bungut kan jenang ci ya. Jenang ci cara ketumbah, kan cenik, buntar. Cang ketumbah kéto. Oh. Iya, gedé-gedé gonyang boréh. Boréh luung, boréh obat. Oh. Yén ci sakit, boréh anggon. Oh. Bercanda boréh, mati nas ci. Cang mati kéto. Oh. Mati. Mana bisa? Aduh, mana bisa Indonesia kan ci. Onyang aja mati ke di gumi né. Iya. Wajar cang. Iya. Hidup cang kerasa mati. Kéngkén mirib hidup kerasa mati? Cara cang begini, cang né strés tawang ci. Apa kok strés dia, Pak? Strés cang, Cil. Cang mara suud tekén tunangan cangé. Berarti cinta tadi bisa suud. To bocah sing nawang apa kadén tagih, kéné tagih bebang cangé. Kéto tagih bebang cangé. Dibi ada sing tagih bang cangé. Apa? Suud tagih. Bang cang masih. Ih, coba lengah gitu. Ini lengah. Suud tagih bang masih gitu. Men. Kéné, Bang. Inggih. Yén ci mabobo aji telu. Aji telu. Kanggoang alih céwék mabobo aji telu. Sing mesti kalian ke céwék ci. Cara paling bagus sih, Ci. Cang aji paling bagus. Oh. Mula cang bagus. Di jalan tak bagus nih. Do, cang rerama cang cuma. Hah? Do, cang itu dané cang nyanyi nih. Hah? Kan kepopuron cang orang bagus. Maksud, Ci? Terus dia cang liwat di kandang kucing, cang gue cang. Oke. Us, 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 kita. Bleh, kita orang cang lewat di kandang celeng, gus, gus. Si bagus cang orang itu. Oh, cang terus dia curi teko nyabaan cicing. Pak, kata cicing ya. Oke. Mau tahu cicing ya? Oke. Ai, ai, ai. Cang kita lewat di kandang bébék, pedih cang. Tuh, lagi pedih lewat kandang bébék. Oh, cang wani. Gék, gék, gék. Gék, cang gue nih. Berarti cang sefrekuensi dah bébék. Inggih. Dojek cang, dojek anu manusia konyang. Hah? Betul bébék demen ngolek ci. Bang ngolek timpal. Aja nih. Konyang penonton berpikir. Inggih. Nih jelema soléh nah gitu mah. Tapi soléh orang ci, cang. Jelema apa boy? Jet di muka kata. Jet di muka. Do, songkit aja. Pungsat nih songkit orang ini. Ngaé-ngaé kan, Ci. Sekali nih, Cil. Cang matakon ini cara ngalih céwék, Cil. Cara ngalih céwék? Cara ngalih céwék, Bang, lah, cang ben tunangan sing. 3M aku. Oh, 3M. Oh, mau pakai masker. Mau cuci tangan tuh. Sing protokol kesehatan. Oh, apa? 3M. 3M. Makejit. Makejit. Makenalan. Makenalan. Mayakan. Kalau miyak nih. Tunangan timpal bakat alih. Nang timpal alih sih kan ya. Miyak kan sih tuh. Yén cang alih céwék 3M masih apa, apa? 3M. Anu, makejit kenalan tuh. Sing. Mau pakai masker. Sing. Jaga jarak. Sing. Berapa? 3 miliar. Ibu lapis 3 miliar, alo mau ngalih céwék. Zaman jani, ci jam. Tanggal pipis, kalau tanggal céwék pipis. Ada ci konyang céwék, itu kan. Ada ci konyang céwék matre. Ci sama dengan merendahkan derajat seorang wanita. Wih. Dalam ajaran Aswamedha Yadnya. Wih, serem nih, Cil. Serem nih. Ajaran kita. Pria tidak ada apa-apanya ketika tidak ada seorang wanita. Tepuk tangan. Jangankan manusia. Jangankan manusia. Dewa sekalipun ketika tidak ada wanita. Ih. Contoh nih. Oh, contoh nih tuh. Dewa Wisnu. Dewa Wisnu. Saktinya Dewi Laksmi. Saktinya Dewi Laksmi. Dewa Siwa. Dewa Siwa. Saktinya Dewi Parwati. Dewi Parwati. Dewa Brahma. Dewa Brahma. Saktinya Dewi Saraswati. Saktinya Dewi Saraswati. Yén ci dot sakti. Yén dot cang sakti. Liuné di banci ngalih kurenan. Oh, dong kemo lakoné. Cik, meremehkan wanita nih, Cik. Nah, ada artinya wanita doang, Cik. Apa arti wanita? Nih, wanita. Wah, wah, wajahnya cantik, baik hatinya. Nih, niatnya apalagi kalau ada maunya. Oh, nah, tapi kalau nggak diisi kemauannya, bujolah bungutnya. Ini nak kode dami pasti gitu, pokoknya sing bal. Kenal aja. Apa sih gitu? Oh, sing gitu. Wanita. Wanita. Wa. Wa. Wajahnya yang begitu ayu. Oh. Ni. Ni. Nikmatnya apalagi? Oh, Ta. Ta. Takkan kulepas ketika ada di atas. Oh. Di atas ini maksudnya? Maksudnya apa? Ini dong. Artinya wanita itu derajatnya di atas pria. Ada yang di atas lén, otak yang jelek aja nih. Terus dua. Ci, ini coba pikir nih, rojok-rojok, Ci. Rojok, rojok, jorok, kita nak cicak. Yang ini lah. Ini tuh. Ketawang, kita ngajak keluar, dilihat-lihat, gitu. Ah? Yang dot, Ci, kalian cewek. Ah? Melajah ke ci pang dua. Oh, melajah pang dua? Yén pun ci dua. Hah? Pun ci tadi suwe. Oh. Oh, gitu, melajah lu pang dua. Jalan cang. Oh, cang, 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 cang masuk. Hah? Lah, cang munin karir. Oh, munin karir, Ci. Cang dot ngalih polisi. Wong dong ngalih polisi. Ngalih polisi. Oh, yén ci ngalih polisi, ci poster tubuh ci énép, yo. Lah, dia Cang énép berarti. Oh. Ih, walaupun cang énép, énép cang pendekar. Pendekar. Pendek tapi kekar. Wéh, di jalan tak kekar. Ayo, tapi luung gak janji di polisi itu. Ci, buang latihan fisik nih, Bin. Banyak luung, Bin. Tegang, Bin, Ci. Yén cang ngalih polisi sing perlu. Adi, adi sing banyak tegang, Ci. Latihan fisik, entang, Ci, masuk polisi. Sing perlu. Men? Yén cang ngalih polisi modal cang besik. Oh, ngalih polisi modal ci besik. Aw. Apa dong? Memaling. Yén lo cang memaling. Hah? Sing perlu cang ngalih polisi. Polisi ngalih cang. Aduh, ci sing ngalih angkatan polisi, ci ngalih penjara dah gitu. Ci ngena kejahatan, ci cang ngalih polisi. Yén dapet ci dapet ngalih cewek. Ah. Yén dapet ngalih cewek, gending nganggo ngerayu. Gending. Ah, gending kalau bisa. Oh, tapi sing cocok nganggo gending bahasa Bali. Kalau kéné gending yén ida dané kena. Oh, sing cocok dong. Men? Yén kita gending. Hah? Jadi cewek. Kalau cewek? Minimal lah magending bahasa Inggris. Wih, bahasa Inggris. Jepang. Bahasa Jepang. Ya. Oh. Wih. Oh, ada gitu-gitu lah. Luar-luar nih dong. Oh. Magending bahasa Inggris. Oh, magending bahasa Inggris. Cocok, cocok. Ya, iya, magending bahasa Inggris. Wih, di luar kepala. Magending bahasa Inggris. Magending bahasa Inggris. Ever gitu. Apa judulnya? Ever. Wih, Ever judulnya. Ever. Ever. Yén ci orang Ever tuh tak lagi layak. Tak lagi. Ever. Apa? Apa? Ah, sampai beri Ever. Beda, beda. Apa? Ever. Apa? Lemuh kan Ever. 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 Judulnya Ever. Ever. Ah. Ever. Nice. Ever. Ai pelangi, pelangi. Wéh! Lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Ever, eh, pelangi, pelangi. Boleh, boleh. Boleh ngaé. Sik, sik, Ever, sik. Oh, sik, Ever. My book, my book. My book. Ah, my book. Itu my book gitu. My book. Ah. My book lagi. Wéh. My book lagi. Wéh, patut. Ada bahasa Inggris. Ada bahasa Inggris. Oh. Lele. Gending. Gending apa? Cina, Cina apa? Oh, bahasa Cina. Ah, bahasa Cina. Bahasa Cina. Yén ci dot magending Cina. Hah? Pang lampah magending. Pang lampah magending. Bahasa Cina né belajar malu. Oh, bahasa Cina né belajar malu. Yén nepén bahasa Cina tu tidak jauh beda dengan bahasa Bali, bahasa Indonesia. Oh. Aluh belajar. Oh, aluh ya. Ini contohnya tu. Bahasa Cina nu di jalan. Bahasa Cina nu di jalan? Oh, cewek. Oh, cewek gitu. Bahasa Cina makanan ringan. Hah? Siang ya lah. Hah? Yén bahasa Cina baju daki. Baju daki? Pantingan. Cang, cang bisa gitu. Bahasa Cina antu, eh. Apa? Cang lulu. Kata gitu, bisa, cang. Bahasa Cina ibu kucit, eh. Ibu kucit, eh? Bangkung. Kucing wala timpa bangkung. Yén bo bisa bahasa Cina. Bo bisa bahasa Cina, né? Oh, jadi melajah magending Cina. Oh, melajah magending Cina, né, kéné. Engkén tu. Cici lalang san sosororotan. Ais. Anak kucing jadi kalawan. Ais. Sorong ke kanan, sorong ke kiri. Tingkulang kaling grot, grot. Ais. Ayo laku, ayo laku. Melali ke sana. Oh, ke sana. Di sana, bojong liu. Ada kejengit, ada makecap. Jeneng bojong ke cara-cara. Putar ke kanan. Bojong ke jani ada di kanan, di kanan, di kanan, di kanan, dan di kanan, di kanan, di kanan, di kanan, bojong. Eh, ini jangan, saya bilangnya ke kanan. Ci jadi bojong. Sekarang kiri. Oh, ke kiri. Bojong ke jani ada di kiri. Eh? Di kiri, di kiri, dan di kiri, di kiri, di kiri, di kiri, bojong. Itu depan, cang, jadi. Sekarang depan nih. Yé? Bojong ke jani ada di depan. Wah, duri, cang, duri. Sekarang duri. Bojong ke jani. Ijo cang ngoyong ditu, ranci bojong. Ngaé-ngaé ke ci. Di samping gini, itu ranci bojong, kiri, kiri ranci bojong. Ah, gending, gending Cina né lumrah kawan. Ah, né lumrah, né wong ngaé kan. Ada lumrah-lumrah, ya, pang liu nak nawang masih. Ah. Pang bisa, masyarakat. Pang bisa, ah, betul. Nah, gending Cina, Ben. Gending Cina. Wonsan aten cange jani, cie celeng gondong. Wonsan aten cange jani, cie celeng sombong. Dah. Wonsan aten cange jani, cie sing mabaos. Yé. Wé, ci, ci ake kuda ci ben celeng, ben bojong. Ci, wah, cenik kéto. Oh, ci balik cang, ci. Engkén. Ci, ci orang ci celeng kéto. Ah, men. Gending cang orang celeng, celeng, ci masuk kéto. Men ki ora ci. Kok ci celeng. Men ci celeng sing ngelah baong kéto. Cang ora ci. Ci, ci kan dua magending. Ci jadi magending. Cang artiang ci bahasa Inggris. Oh. Pang go internasional. Boh, nek kéto. Ah, ci boh. Cang yang magending. Ci magending. Ah. Cang artiang ci bahasa Inggris. Pang go internasional. Go internasional. Go internasional. Ci magending. Cang artiang bahasa Inggris, pang go internasional, pang lén. Ah, ci, ci magending. Wow. Cang artiang bahasa Inggris, pang go internasional. Ah, ci bahasa, wah, wah, wah. Beda cang magending, ada terus orang go internasional. Ya, cang pingsan, ya. Ning, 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 ning. Magending. Ning. Uling di Panganjali. Ah, Panganjali. Dah magending. Ah. Di Panganjali, tangan bahasa Inggris, panggilan itu bener. Ah. Panganjali. Angkel Swastiastu. Wah, angkel. Om. Om kan uncle. Uncle Swastiastu. Kéto artiné bahasa Inggris. Biasa aja. Pangan jadi Om Swastiastu. Oh, tetap ada Om Swastiastu. Nah, ulang, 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 ulang. Pangan jali. Om Swastiastu. Ngadén awak bisa. Yes. Oh, yes. Ai, nggih kan yes. Yén, yén ai nggih kan yes, apa? Ah, yes. Ah, yes. Gitu. Benar gitu. Ah, saya pun punya tuh. Ah, yes. Pripit one skin. Apa kata? Wawanin malih abisan kan pripit one skin. Nah, coba dengar. Ngadén awak bisa. Don't you feel everything you know? Banyak kok internasional tuh. Depan anaké ngadani. Let them give you now. Gaginané bukta nyampat. Your job is a cleaning service. Cleaning service, Pak. Oke. Aku bisa cleaning service. Cleaning service? Apa kayaknya? Nyampat. Oh, job is cleaning service. Bagaimana bukan nyampat sih, nah. Halo, halo, kan dia nyampat cleaning service. Nyawa sih, lo kan. Yén bahasa Inggris manting, laundry, Pak. Kayak nak muam dong. Yén bahasa Inggris hujan, hujan. Rain. Rain. Yén bahasa Inggris hujanan, hujanan. Raina. Bunga sih. Hujan rain. Hujanan rainan. Bahaya gitu. Iya kan? Ngata kasai tunggu. Gitu, gitu. Ulang, ulang, ulang. Do, do, cak sing nawang sih. Do, cak sing nawang sih. Ayo, Kak Dede. Do, ayo, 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 ayo. Ilang luhu bokeh kata. Tuh, bensin saksi nah. Sorry, sorry, tuh. Bensin, tuh, bensin, oh, bensin, tuh, bensin. Lanjut, lanjut, lanjut. Bensin, sorry, sorry, sorry. Ya, deh, deh, deh. Anu liu pembelajaran. Nah! Yo, sap cang dulu ini. Bersih cang sing nawang. Lanjut, lanjut. Aku lanjut ribut lah. Ribut lah tuh. Omnya. Nah, tambahan malu-malu banyak kok internasional masih nih. Bagus internasional. Oh, banyak kok internasional, Bang. Kalau gending bahasa Inggris itu. Inggris. Go judulnya. Go. Go, go, go. Go, go, go. Goak maling kalau sinang kayu lengkong. Cicak ngawak, wéh. Dén, ini ngiring ke, ini Gusti. Sareng Gusti Ayu. Gusti Ayu kan Gusti Patih. Ah. Ini, ada bocah. Ada bocah. Enggak, enggak. Ih, dia, candén sing seru asané. Aja no. Healing terbaik adalah membuat Gusti Ayu geli. Gusti healing ayu geli. Oh. Oh. Ci ngadeg, ci. Boné. Cero bébék boné.